akuluakulu, Malawi Congress Party yaluza chisankho. Democratic Progressive Party yatsogola maboma okwana 23 kumpoto, kumwera, Eastern Region, komanso maboma atatu chigawo chapakati, Nkhotakota, Salima ndi Nchewu. Lilongwe City APM apezanso mavoti migolomigolo. Lazarus Chakwera wachita bwino kwambiri maboma okwana 6: Dowa, Dedza, Ntchisi, Kasungu, Mchinji, Lilongwe Lulo. Mavoti amene wapeza kumeneko sakusiyana ndi mavoti amene APM apeza ku Tcholo, Mulanje, Chiladzulo, Zomba, Phalombe ndi Chikwawa. Zimenezi zikutanthauza kuti maboma 17 APM akuwina popanda opikisana naye. Kungoyambira Chitipa, Kalonga, Rumphi, Mzimba, Nkhatabe, Mangochi, Machinga, Baraka, Nsanje kosekwa kutsogola APM. Pofika 17 September anthu atamaliza kuwerengera, zinadziwika kuti APM apeza mavoti 2.8 million, Lazarus Chakwera 1.5 million. Panopa tikungodikira official result kuchokera ku MEC. AMEC akuyenera kulengeza kuti Professor Mutharika wawina chisankho chifukwa ndiye khaya amene akwanisa 50+1. Taona masiku apitawa Joyce Banda Nankhumwa ndiye ambiri amene apikisana avomereza kugonja ndi kuchita congratulate Professor Mutharika, koma MCP ndi maagent yawo atupere muluzi akukana poena kuti zisankho zabedwa. Akuluakulu, chipani cholamula chabedwa motani chifukwa verification ya chisankho zotsatira zikabwera, verification ya marizati ikuchitika pamaso pa MCP Commission, atolankhani komanso mamonita MCP. Ngakhale kuma polling center zipani zonse zina ndi mamonita amene amasayina marizati. Ndiye pali mkulu wina running mate wa Chakwera akuti Chitumbuwa Mbambo akunena kuti DPP inagula mamonita MCP. Zingatheke bwanji zimenezi? Mukakumbukira mbuyomu amene amagawa ma 50,000 kugula zovotera tikumudziwa. Presiding officer amene mumba akunena kuti amabera mavoti amakhala mphunzitsi. Chakwera wakhala kugula pisa amenewa ndi ndalama, amatuta malole kupita ku State House. Kodi amachita zimenezi ndi DPP? These are the same people akakhapa munthu amanamiza DPP, katundu kudula, mafuta kusowa, amachita blame DPP. Lero aluza chisankho akunamiziranso DPP akuti ayi atibera. Akubera ni motani poti MEC yonse ndi MCP. Mwachisanzo Chief Executive wa MEC Andrew Mpesi anali assistant wa Chakwera, anapanga manifesto ya Chakwera high five mu 2019. Human Resource Manager ya Sinto Chikapu, Director of Election Hastings Bota, Director of ICT Stanley Sintingwi, Security Manager Madeso Kanyambo, Transport Officer Mwana wa Jezebel, Procurement Manager Rex Kuyeri, Rego Manager Lawrence Lunguzi. Onse amene utchola pano ndi akuluakulu aku Malawi Electoral Commission, mamembala a Malawi Congress Party. Chakwera anawika ku MEC chifukwa ndi MCP. Lero tikudabwa oyendesa chisankho wa MCP koma Chitumbuwa Mbambo akudandaula kuti DPP yabe. Mukunena kwawo akuti mafiga masinthidwa ndi akutenga ma presiding officer ndikuwapasa ndalama ndikumauza kuti ayi muzulula kuti DPP imatituma kuti ibe chisankho. Akuluakulu amene amalemba ntchito ma presiding officer amenewo ndi MCP. Ngati mafiga kusinthidwa monga kunenera Chitumbuwa, then who is to blame? DPP, UTM ndi zipani zina mbuyo mosemu akhala kufuna audit, koma MCP ndi MEC amakana. Akuti akapanga kaliseche adzinena kuti Peter Mutharika akutani kodi akuwina. Anachita kena dzana aona anthu sanamvere. Ndapitanso kwa anthu aja kugwizana ndi anthu ena akunja alowa pansi kufufuza ali asokoneza Malawi ati Peter Mutharika angawine. Atamaliza kuvota anakhuthula mavoti, mamonita onse azipanda ali pamene kuphatikiza mamonita a MCP. Anayamba kuwerenga
ndikupeza kuti Chakwera peza mwakuti, apita apeza mwakuti, ndikutenga result sheet ndikusaina onse azipani, ndelo akuti ayi zisankho zabedwa motani. Mwachidule ma presiding officer amenewo analembedwa ndi MCP, chisankho chikuyendesedwanso ndi MCP. Chifukwa tinazona pa mukapita kumeki mabwana onse ndi MCP. Ngati zikulakwika kumeneko, we have to blame MCP osati DPP. Chodabwisa kwambiri chitumbula mbamo ameneko running mate wa Chakwera akuna kuti DPP yabera chisankho zochititsa manyazi kwambiri. Ndiye mweyi amatuza mbuyo mukuti cement akusowa chifukwa cha DPP, sugar akubisidwa ndi DPP, amatuzanso kuti mafuta akusowa chifukwa cha DPP. Chifukwa wena akukwezera dala mitengo ya zinthuzi, monga mujama kwezera dala sugar, ukwezera dala simenti, ukwezera dala zinthu, umango ukweza tsiku ntsiku. Fitumbiko Mumba akunjenjemera, akuopa, anaba 5 billion kunokuma, anaba ndalama za Federeza, anaba 1.2 billion yomangira njanji kunsanje, akudziwa kuti APM akangolumbira Maula prison. Masiku apitawa zidadziwika kuti APM wapeza mavoti 2.8 million wamugwesa Chakwera. Taona polisi ena akwenda magali motopanda manamba plate, akufuna kuba malizati kuma center. Commissioner Axi Mwanga akwendera double cabin pickup, munthu amene anali proud ya polisi. Ndiye pano mwina wazindikira kuti boma lako ndiye watenga gali moto pickup double cabin imene akuyenderera kumachita zonyasa. Senior Superintendent Laudon Tinda ameneyi watumidwa ndi MCP kuti azipha opposition. Demo ya dzulo sinali demo ya masewera, ndipo inali demo yokwiya nkukweradi kwa zinthu, inali demo yokwiya nkusowa kwa mafuta, inali demo yokwiya ndi mavuto ambiri amene njala nkati ma school fees. Demo imene ya Malawi inu sina anthu amasewera, ndiponso wandale asadza kutengeni for granted. Senior Superintendent Laudon Tinda masiku ako asabang'ono unapasawo chilima, unabisa black box, umatumiza nyamata zikwaje kusewu. Today ukufuna kupha Ben Phiri, ndiye tufuna tikuuze kuti nthawi yako yasabang'ono ufune usafune Maula prison. Wapolisi ameneyu Senior Superintendent Laudon Tinda ndi munthu woyipa kwambiri. Saulos Chilima anaphedwa kuchikangawa, mmodzi mwa polisi amene achita zimenezi ndi Laudon Tinda. Anabisa black box, DPP kangowa mboma finyani mabati ye Laudon Tinda amene isali yeka maina azigawenga ku area 30 police headquarters alipo nthawi yatha Kanyemba, Kamphandira, kuweruza, and even Senior Superintendent Raphael nthawi yanu yatha. APM akangolumbira mugwidwa, mukagwidwa tikufuna mutiuze black box ili kuti, mutiuze Chilima nafa bwanji. That is nonsense. We will not tolerate. Lero munapha vice president ndi anthu okwana 8 osalakwa, munabisa black box, mwauza chisankho mukuyamba kusaka anthu a opposition kufuna kupha Ben Phiri. Chikukuonani ndi manena mobwezabweza pano kunena kuti history is the best teacher. Mu 2010 ku Ivory Coast kunali chisankho, otsutsa boma anawina 54%, koma president amakana kuvomereza. Potero president ameneyu Laurent Gbagbo anatuma polisi kuti azenda midzi ndikumasinkha mafiga. International community inamuchenjeza Laurent Gbagbo kuti atolepa sudindo, koma anakana. Amagwisa ntchito makhoti, anali ndi majaji achinyengo amene amuimbisa mtima kuti bwana tika injunction muwina. Majaji amenewa analengeza kuti Laurent Gbagbo anawina ndi 51%. Mosakhalisa dziko linaka moto ndikugawanikana. Kunali ma president awiri, Katheko Chepa
maiko achizungu America, Britain, France analowerera, anatumiza asilikali 2011 anamanga komanso kuthesa ufumu wa Laurent Gbagbo. Inu mukudziwa kuti mkulu ameneyu anamugwira ndikumuzenga mulandu wa treason. Pamene amakakamira udindo umenewu dziko linagawanyikana pawiri, wina maamuli kumwera, wina kumpoto. Thereafter anthu amamenyana atu 3000 anaphedwa. Maiko komanso makhoti anachita blame president amene amakakamira pampano. Anamuwuza kuti iwe ndi amene waphesa anthu. Anamutumiza kwa ICC. Anakhala kundende zaka zoposa 8. Do you remember? Majaji a polisi komanso asilikali amene amumikira kumbuyo osanaze ngamilanda treason. Ndiye timaona kuti Laurent Gbagbo anali ndi mphamvu zochuluka, simungayelekeze ndi Chakwera Mutu. Yahya Jammeh anamulira Gambia 22 years. Ataluza chisankho 2016 amanyengera makhoti kuti amuthandizire. Zinavuta mpaka anathawira ku exile. Uthenga padera kupita kwa Sean Kampondeni, Priska Pondangaga ku State House, komanso Axi Mwanga ku Area 30 Police Headquarters. Osawalanso uthenga umenewu upite kwa running mate wa Chakwera, Chitumbuwa Mbambo. Zisankho zimene zachitika ku Malawi owina wadziwika kale, ngakhale maiko akunja America, Britain, European Union, African Union, SADC anali ku Malawi konkuno. Panopa abwerera apita chifukwa atenga malizati akudziwa kuti Professor Peter Mutharika ngamene wasankhidwa ndi Malawi ngati president wa dziko lino. Ngakhale mutasintha mafiga ndikumana mizira anthu kuti akubera chisankho sizipula kanthu. Atupere muluzi, you are too young for this battle. MCP sinaonepo chisankho mu democracy. Nthawi zonse amathamangira ku koti kumadisa majaji kuti apulumutse. Ulendo uno 2025 sizikutheka za majaji. Mu democracy utsogoleri umachokera pa ballot paper osati makhoti. By the way, MCP kakamira chani ameki alengeza kuti MCP yaluza kusalima. Lazarus Chakwera wakhala kupita kumene ku Maulendo 4 kuchita kampeni, wapeza mavoti 49,000. APM anangodusa kamozi kusalima kupangisa nsonkhano mozi, wapeza mavoti 60,000. Chakwera ndani zake anagona kuchitipa kosaka mavoti. APM sanapite nkomwe, wapeza mavoti ochuluka ku Northern Region, kupha Saulos Chilima, kukweza katundu, kubisa black box, ndi zina mwa zifukwa za Mulunga Chakwera. Amalawi avotera chipsera mtima. Just imagine pa kampeni ameka nyimbo ya Alan akutwa Jantoliro. Nyimbo imeneyi imapezeka mu filimu ya Chuck Norris yotchedwa Tender Force. Koma kumidzi anthu akaimvera imatanthauza mphawi, kudya Jantoliro osapsa wopanda tomato. Akuluakulu, history is the best teacher.
amene akuti walandira atati pano yamike chala mwamba.